32, a neu 10na. Lai Siangtho mun hong sim ning. Ok, i mu thei hia, i vekin i sim khawm dia. Piancil a lian 32, a neu 10 maw? Khat, nih, thum. Kei pen na itna kip khempeuh lak pan a neu pen le na nasempa tunga nong lahsa na thumaannate khempeuh tawh ka kilawm kei hi. Bang hang hiam cihleh ka ciangkhut guak tawh hih Jordan ka kantan a, ahi zongin tu-in pawl nih ka cing khinta hi. Khatvei sim lai ni. Okay, one, two, three. Kei pen na itna kip khempeuh lak pan a neu pen le na nasempa tunga nong lahsa na thumaannate khempeuh tawh ka kilawm kei hi. Bang hang hiam cihleh ka ciangkhut guak tawh hih Jordan ka kantan a, ahi zongin tu-in pawl nih ka cing khinta hi. Mun khat sim lai ni maw? Lungdamna Johan a lian 3 a neu 16. Khat, mu dekdek maw? Ke, simkhawm ni leh. Pasian in leitung mite hong it mahmah ahih manin ama Tapa a um mi khempeuh si nawn loin a hin tawntung theih nadingun a Tapa neihsun a hong piak dongin a hong itna a hong lak hi. Khatvei lai. Pasian in leitung mite hong it mahmah ahih manin ama Tapa a um mi khempeuh si nawn loin a hin tawntung theih nadingun a Tapa neihsun a hong piak dongin a hong itna a hong lak hi. Lai Siangtho kammal sim i tan ciat a dingin Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Hih mun santakah dena i Lai Siangtho sim masakna sungah keimah in na itna kip khempeuh lak pana a neu pen le na nasempa tunga nong lahsa na thumaannate khempeuh tawh ka kilawm kei hi. Bang hang hiam cihleh ka ciangkhut guak tawh hih Jordan ka kantan a, tu-in pawl nih ka cing khinta hi. Hih Lai Siangtho mun Piancilna sungah i et tak ciangin ah bang kimu hiam cihleh Jacob i nuntakna kimu hi. Jacob i cih pen guai, amah pen Lai Siangtho sungah hileh zuaukhem, buluh, na buluh pa, a sutkhia pa ci-in ah Jacob min maw na kigen hi. Bang hang hiam cihleh amah pen hih mun santakah zuau puak lua mahmah, zuaukhem lua mahmah, kamtatsia lua mahmah. Ahih ciangin ah Jacob pen Lai Siangtho sungah pen amah pen bang na kici hiam cihleh buluh pa, sutkhia pa ci-in ah na kiciamteh hi. Hih bang hi-in ah ama i kammal a genna ah keimah in na itna kip khempeuh tawh ci-in ah Pasian kiangah a gen thu ahi hi. Jacob bang hanga hih bang ci hiam? A pu, a pate zong na zuau phuak suak ve maw? Zuau in a khap tawn cih dan a. Bang hang hiam cihleh Abraham, a pa Isaac, Isaac pa Abraham, a pu maw, Jacob i pu Abraham zong pen khatvei a pa in ah, Abraham i pa in ah Terah, Terah in ah pen a inn sungah, ama i huang sungah milim, milim i cih i thei a guai, tua Batu Cave a milim bebate, tuate khawng a bawl ngiat ahi ve. Abraham pan pen tuate a bawl in ah a zuak ziahziah. Khotcipi a khawng a gamah pitek putek ci ni ei, pate nute kum 60 gualte in ah a lei ngekngek in ah, tua bang teng tawh a om tak ciangin ah Abraham in lamdang sa. Ka pa pen bang dia hih ci hauh hiam? Ko bang dia hih ka gam sung uah hih zahpi in hau ka hi uh hiam? Ci-in ah hong ngaihsun in ah, a inn ah a om tak ciangin ah khatvei a pa in ah Abraham kiangah, Abraham aw, khuasung va vak ning, zi va pai ning, in ah hih i saivante, i milimte na ngak in, mite in ah khua tuamtuam panin ah a lei dinga hong pai ding hi. Tua tengah nang hong lei tak uh ciangin ah na pia in, ci-in ah a sum manzah bang teng na gen in ah tua bang teng tawh na vaikhak hi. Aw hi maw, ci-in ah Abraham zong thumang mahmah in ah tua milimte sai ngak a hong om hi. Tua teng le van hong kileilei tak ciang aman zong lamdang sa. Nute pate kiangah, pitek putekte kiangah hong dong. No hih milim pen bang a zang na hi uh hiam? Tang thei ahi hiam? A cih tak ciangin ah, mite na bang ci hiam cih leh, tang thei lo hi. Ko pen bia hi ung, kem hi ung a cih tak ciangin ah, aw, hi thong maw ci-in ah, aman zong tua bang teng tawh hong ngaihsun khinkhian. Tua teng le khatvei a nitak tak ciangin ah bang ci hiam cih leh, aman zong tua milim teng khempeuh a huang sungah a kikoih a kitung zihziah, pawlkhat a ding tawh, pawlkhat a tu tawh, pawlkhat a lum tawh milim a om zihziah pen aman deihtakin ah sekpi khat tawh hong sat nen gawp hi. Abraham in a pa van teng, a pa na bawl teng, milim teng khempeuh hong suksiat tak ciangin ah hong i ci koih. Tua teng le tua sekpi hong tawi in ah milim khat a gei-ah a ding, batuke fa dana maw, a ding khat pen kiangah hih a sek, ci ni, a sek tawi, a multum tawi pen a gei-ah koih in ah tawisak hi. Hong tawisak tak ciangin Abraham pa Terah hong tun tak ciangin ah, "Eh, Abraham, bang cia hih ka milimte bang dia hih bangin ah kisuzan gawp hiam, kisia hiam?" ci-in ah hong gen tak ciangin ah Abraham in ah bang ci hiam cih leh, "Pa aw, ken zong khen zo lo hing. Amau a vek vua kitawng in ah kilai gawp uh hi. Hih taka pan ah a vek khempeuh in ah vat mang in ah tun zong a multum hih tengah tawh kem lai hi," a cih tak ciangin ah bang ci hiam cih leh, a pa in ah, "Nong khem hi, Abraham, hih milimte in bangmah hih thei kei, bangmah sem thei kei, bangmah tang thei kei uh. Bang dia hong khem na hi hiam?" a cih tak ciangin ah Abraham in, "Tua hi ei pa, kei zong kong theih nop, kong gen nop. Hih milimte bangmah a sem thei lo, bangmah a tang thei lo ahih pen bang dia nang mite kiangah zuak a mite biasak na hi hiam? A nungta Pasian khat om ding hi," ci-in ah a pa kiangah Abraham in hoihtaka hong gen hi. Hong gen tak ciangin ah a pan zong hong sang hi. Hih cinopna ah bangmah a kimang lo pen a pa in ah tua bang teng tawh a bawl tak ciangin ah mite adingin ah Pasian phawk lohna tampi tak piangsak hi. Tua ciang Abraham in zadah. Ahih ciangin ah hih milim in ah hih teng a lawm teng satzan gawp hi a cih tak ciangin ah, hih milimte bangmah ci thei kei, tang thei kei ci-in ah hong gen tak ciangin ah, tua dan, tua bangmah hi pa aw, milimte bangmah a tang thei lo, bangmah a sem thei lo, bang dia nang bia in ah bawl na hi hiam? A nungta Pasian om hi, ci-in ah hong gen hi. Tua Pasian in ah pakta lua mahmah Abraham. Tua bangin ah ci, pakta lua mahmah in ah Abraham kiangah bang na ci lai hiam cih leh, "Abraham aw, mun khat ah va pai in, thupha kong pia ding hi," ci hi. Bang hanga paikhiasak? Hih niai nuaite lakah thupha ngah dan ding pen lem vet lo ding. Milim teng om, a pa tawh kilem lo, kitawng. Hih teng lakah hih mun santakah nang thupha kong piak ding lem lo ahih manin ah, hih mun santak panin ah na paikhia in ci-in ah a paikhiat. Tua ka cinopna Jacob, a pu a pate zong kikhemkhem. Jacob zong zuau khem. Bek tham lo in ah i tom gen suk le hang, Abraham in ah ta hong neih tak ciangin ah Isaac, a tapa Isaac, tua in Rebekah tawh ta hong neih tak ciangin ah Jacob le Esau. Rebekah in pen zong ta nei pak lo. Isaac le Rebekah hong kiten tak ciangin ah ta hong nei thei pak lo in ah bang ci hiam cih leh, Isaac in ah Pasian kiangah thu hong ngen hi. Ngen le hang Pasian in hong pia hi cih pen Lai Siangtho sungah, Piancilna sungah na lim gen mahmah hi. Amen. I Topa Pasian pen a nungta hi. Ama kiangah ngen ding, i lunggulhna khempeuh ngen ding, ama kiangah ko ding. Isaac in ah ta neih loh tak ciangin ah bang ci hiam cih leh, Pasian kiangah thu hong ngen in ah, ta hong pia in ci-in ah thu hong nget tak ciangin ah, Pasian in ah Rebekah a cing pen ta hong neisak in ah, a sungah bang ci, a kipeng unau nih na om hi. A om tak ciangin amau gel zong koici dan hiam, kilem lo lo ding hiam, a sungah tangtang uh, kilailai. Rebekah in nuamsa vet lo, a gilna sa. Hih bang ding sa leng nungta kei zaw leng hoih zaw ding hi ven, nuam kei lua uh, kimawlmawl uh, ci-in ah Isaac kiangah hong gen hi. Ahi zongin ah Pasian in ah nau hong neihsak tak ciangin ah hong suak masa kua hiam cih leh Esau. Rebekah sung panin ah Esau hong suak in ah bang ci hiam cih leh hong suah laitakin ah, aw, a et vua leh tuamdang pian, mulkhawng hong nei. Mulkhawng hong neih tak ciangin ah, aw, amah pen mul nei nam ahih ciangin ah Esau ci-in ah a min hong phuak pah uh hi. Tua tak ciangin ah bang ci, a suah khit phetin ah a nungah khat in a khe tul len in ah hong suak khia leuleu. A nih vua kitawng lo ding kisa, hong kilen khol phot uh ve, neu vua kipan. Ei mihingte zong kimuhcil khawng ki-it thei ve. Sawtsawt le bel lungsim gal neih khawng om thei e maw, hia lamte ei sung bel om lo ci ni. Tua ahih ciangah bang ci hiam cih leh a khe tul hong len in ah, aw, hih hong suak leuleu ahih leh a min Jacob ci-in ah, Jacob ci-in ah a min na phuak uh hi. Hih mun santakah hih tegel unau hong khangto, hong khangto, hong khangto tak ciangin ah Esau bang ci, bang hiam cih leh Esau in ah amah i nasep ahih leh gamvak, sabeng, saben siam mahmah in ah amah pen a minthang mahmah, samat a hang mahmah ci-in ah Esau na kiciamteh hi. Jacob ahih leh bel amah a pa tawh, a nu tawh inn ngak phiuphiau. Inn ngak phiuphiau, an khawng huansak. Sawltang zanga om suak ve maw? Sawltang zanga om. Tua teng leh khatvei in ah Abraham, sorry, Isaac in ah a tapa Esau kiangah, Esau aw, hong pai dih in ci-in ah hong sam hi. Hong sap tak ciangin ah bang ci hiam cih leh, Pa aw, hiah om ing ei ci-in ah hong gen hi. Nang tun kei pen teek ta ing, sawt nungta nawn lo ding hi. Ka sih ma-in ah thupha kong pia ding hi, ci-in ah thupha pia dingin ah hong gen tak ciangin ah, tua laitakin ah Isaac zi Rebekah in ah na za hi. A zak tak ciangin ah hih Rebekah in pen Esau sangin ah Jacob pen it zaw, pakta zaw hi. Ei nu le pate zong it zaw, paktat zaw khawng a om kha dia. Tua bel damdam in ci ni maw? Tua ahih ciangin ah hih tek mun santakah Rebekah in ah pen Esau pen it lo zaw in ah Jacob pen it zaw hi. A pa kammal a zak tak ciangin ah na ciamteh khinkhian in ah Esau kiangah a pa in ah bang na ci hiam cih leh, gam sungah va pai inla, sa va man inla, ka meh duh hong bawl in. Tua khit tak ciangin ah thupha, vantung thupha, leitung thupha tampi tak kong pia ding hi, ci-in ah hong gen tak ciangin ah a nu'n hih kammal a zak tak ciangin ah Jacob kiangah, Jacob aw, hong pai dih in, hong pai in, ci-in ah hong sam hi. Tua mun santakah Jacob zong hong pai in ah, tua kal in ah Esau ahih leh gam sungah sabeng in ah a va zin ahi hi. A zin laitakin ah a nu in ah Jacob kiangah, na pa in ah tua bang tua bang teng ci hi. Na u Esau kiangah thupha kong pia ding hi. Sa meh hong bawl in, nek ding hong bawl in, nek khit ciangin ah thupha tampi kong pia ding hi, ci hi. A cih tak ciangin ah Jacob in bang ci, Nu aw, tua ahih leh kei ka cimul nel a, ka u Esau ahih leh a multe phai in ah amah pen mul nei mi hi, ahi hi. Ka pa in hong thei leh hong awi dik lo ding hi, ci-in ah a pa lau mahmah kawmsa in ah a nu kiangah hong gen hi. A nu in ah hih mun santakah bangmah ci lo ding hi, keimah in hong huh ding hi, ci-in ah a nu tawh a nih uh a na hong sem khawm in ah, keel hong go, keel hong go, mehlim hong bawl, tuvunte, keelvunte hong silh in ah, tua multe hong bawl in ah hong silh hi. Mehlim mahmah a huan khit tak ciangin ah bang ci hiam cih leh, Pa aw, hong tho o, hong pai o. Tu-in ah nangmah i lunggulh na duhduh hih tengah mehlim mahmah sa meh bawl khin ta ung ei. Hong pai inla, ne inla, na nek khit ciangin ah thupha hong pia uh leh, ci-in ah hong gen hi. Hong gen tak ciangin ah, nang kua na hi hiam, a cih tak ciangin ah Jacob in, kei na sung pana a piang a uzaw Esau hi ing, a cih tak ciangin ah, aw, Na aw lah Jacob aw tawh kibang napi, ci-in ah bang hang, tua leh bang hong pai dih in, hong lawng ning ci-in ah a lawn tak ciangin ah mul khawng nei. A mul a neih ciangin ah, a pa'n zong lamdang sa, lungkham lua. Nang na hih leh Jacob aw tawh kibang, ahi hangin ah mul nei. A bang ci hiam a cih tak ciangin ah, hi lo hi, kei Esau mah hi ing. Esau mah hi ing ei pa a cih tak ciangin ah, aw ci-in ah a mehlimte neksak hi, neksak hi. Tua lah, tua mah in ah bang thu hong piang lai hiam cih leh, a khatveina ah Jacob in ah a sanggampa Esau kiangah, Esau gamlak vak in ah, sa beng in ah a om laitakin ah, tua ni zong va tuah pha lo se ci-in ei, hong ciah tak ciangin ah a gilkial lua. Phu khawng hong vei. Phu khawng i theihna guai pawlkhat in, phu khawng vei zong bel thu baih lo hi ei. Aw suak buang, suak lo buang, kilumlum nuam, kipei zel. A tha zaw mahmah, a gilkial lua. Tua pi in ah hong tung, hong tun tak ciangin ah a nau lah Jacob lah meh huan a kipei kei. Aw, Jacob aw, kei hong tung ta hi veng, tuni tuah pha keng ei. Na meh hong pia o, an hong thuk o, a cih tak ciangin ah Jacob in bang ci hiam cih leh, e, tua bang tawh ngah lo e. Hih na deih a leh na gamluah zah kei hong pia in, kikhek ding hi hang, a cih tak ciangin ah, kei tun ka gil a kial mahmah hi, a si ding hi ta ing, hong pia in, a cih tak ciangin ah, hong kiciam phot in, na gamluah zah nong pia ding hiam, a cih tak ciangin ah, aw, Esau in, hih gamluah, luah zah kei a dingin bang hiam, ka sih sangin ah, ci-in ah Jacob kiangah hong pia hi. Hih mun san takah a upa khem cih takah hong khem, zawh cih takah hong zo. Tua bek, tua khit tak ciangin ah Jacob in pen gamluah zah hong ngah ta. Hong ngah tak ciangin ah, dena i gen mah sa mah bangin ah, Esau gam sung pai hong ciah tak ciangin ah, a pa in ah Jacob pen thupha na pia khin lian, amah tung lian, a pa zong na tawlnga khin. Amah zong inn sung lut nai lo, an buk tengah kipei, a sa meh teng hong bawl, a lim mahmah in hong bawl, hong kipei kei. A min tak ciangin ah hong pai phei in ah, pa aw, hih tengah na duhduh na sa meh bawl khin ta ing ei. Hong pai inla hong ne o. Tua khit ciangin ah thupha hong pia o, ci-in ah hong gen hi. Hong gen tak ciangin ah, e, den in ah hong pai kua ahi hiam? Den in hong pai khin hi lo na hi hiam, Esau aw? Ci-in ah hong gen hi. A cih tak ciangin ah Esau in, kei hi keng, kei hong pai keng. Tu mahmah in hong tung hing. Pa aw, hih tengah na meh duh, na meh lim ka bawl, hong pai inla ne in, ci-in ah hong gen hi. Hih mun san takah a thupha piak, Jacob a thupha piak ahih leh, en in, ka tapa gimnam in, Topa in thupha a piak gamlak gimnam tawh kibang. Pasian in na tungah vantung daitui hong pia henla, na lote hoihsak ta hen. An le lenggahzu tampi hong pia ta hen. Mite in nang mana hong sem henla, minamte na mai-ah hong kun ta uh hen. Na sanggamte tungah Topa hi inla, na sanggamte suan le khakte na mai-ah hong kun uh hen. Nang hong samsia peuhmah in samsiatna ngah henla, nang thupha hong pia peuhmah in thupha ngah ta hen, a ci hi. Isaac in ah hih bangin ah Esau thupha a piak ding pen Jacob pia hi. Jacob in bang hanga thupha ngah? A pa khem, a u khem, zuau khem. Ei pau bang le MP mutpu suak ve maw? Mutpu pa, zuau khem pa. Cih bangin ah, a nak, Esau zong hih bang teng a theih ciangin ah nak heh lo khe mahmah. Nang peuhmah maw? Khatvei in ah ka gamluah za hong sutkhia. Tun i pa kiangah thupha ngah ding hong sutkhia. Nihvei nai ta. Thumveina hong sut lailai lecin piang kei inteh ci-in ah thah dingah hong sawm ta. Hong sawm tak ciangin ah Jacob zong hih thu a theih tak ciangin ah hong taikhia hi. Hong taikhiat tak ciangin ah a nu in ah bang ci hiam cih leh, va pai in ah ka sanggampa Laban na pu kiangah va pai in, va beel in, Ci-in ah hong gen hi. Jacob inn sung pana itna ngaihna kham lo hong paikhia. Hong paikhiat tak ciangin ah a inn sung pana a sanggampa in lah vuak sawm, delhdelh ta, thah sawm. A pa lah heh khin ta, nang hong khem ci-in ah hong paikhia hi. Hong paikhiat tak ciangin ah mun khat ah hong tungin ah nitak khua hong mui ding ta, gim lua. Singnuai khat ah hong tawlnga in ah tua tengah suang lukham in ah hong ihmu hi. A mang in ah bang ci hiam cih leh, tua laitakin ah mang hong nei in ah, leitung panin ah kahlei kigual to, kithat toto, kithuap toto in ah vandawn hong ban. Vandawn hong bat tak ciangin ah a dawn ah bang ci hiam cih leh, i Topa Jesu Pasian Tapa taklam ah tu in ah a om laitak hong mu hi. Jesu hong kiko in ah, Abraham, sorry, Jacob aw, tua na omna leitang na lukham tu in ah na suan le khakte nang kong pia ding a, nang i leitang hi ding hi, nang thupha kong pia ding hi ci-in ah Jacob kiangah Pasian in a mang sungah na hopih hi. Jacob a khanlawh a leh a lu zong na sa kei, a et a leh suang na hi. Hih suang na lukhap suang leitang pen nang i gam hi ding hi ci-in ah Pasian in a hopih pen amah zong lungdam lua. Topa aw, tua ahih leh hih leitang nong piak a leh keimah in ka ngah khempeuh nang tungah sawma khat kong pia ding hi ci hi. Abraham zong galsim in ah Lotte va honkhia. Galsim, gan tampi tak a nei, nasem tampi tak a nei, galkap tampi tak a nei, galsim in ah a omnate ah tuah pha lua a ciah tak ciangin ah amah i ngah khempeuh lak panin ah a sawma khat. Tua laitakin ah Pasian kiang zong kipia kei ve, siampi ahi Melkhizedek kiangah na pia hi. Hihte Pasian i thupha hong piakna pan hi ci-in ah amah i lungdam kohna Melkhizedek kiangah Abraham in zong na pia hi. Jacob a pai lai-in ah amah kia suang lukham ciangkhut bek tawh a om ahi hi. A pu Laban kiangah a om tak ciangin ah, kha khat khit tak ciangin ah, na sem in ah a om tak ciangin ah a pu Laban in ah bang ci hiam cih leh, nang tun kha khat bang cing khin ta, ka na hong sem. Bang deih na hi hiam, na deih hong pia in, na nong sepsak man in ah na deih hong pia ning a cih tak ciangin ah Jacob in pen a pu Laban i tanu hoihsa Rachel ahi na, Rachel hoihsa ahih ciangin ah Rachel hong pia in a cih tak ciangin ah, aw, tua ahih leh kum 7 na hong sem in ci. Ok, lungkim lua, kum 7 na sem. Kum 7 a cin khit tak ciangin ah pawi bawl. Hong pia ta uh leh ka deih. Ok, pawi bawl in ah tua zan a piak a leh, a et a leh Rachel na hi lo. Rachel i unu Leah na hi. Amah zong zingsang tho heh lua, a pu kiangah bang dia hong khem na hi hiam? Kong khem mah kei, nang zong mi khemkhem hi ve cin. Na pa la khem, na sanggampa la khem. Tua bang teng tawh a gen tak ciangin ah zuau, nang zong zuau khem hi lo na hi hiam? Ci-in ah hong gen tak ciangin ah amah zong kiphawk. Tua ahih leh Rachel deih lai na hih leh kum 7 hong sem lai in ci-in ah na kum 7 hong sem lai hi. Na kum 7 hong sep tak ciangin ah bang ci, a tawpkhakna Rachel hong pia. Hong piak tak ciangin ah vat le na, neih le lam, tu le ta teng tawh hong nei ta Jacob zong. Hong ciah ding ta a pa, a pu Laban in ah, tu-in ah ei teng hi a om thei nawn lo ding. Nang lah neih le lam, tu le ta, gan ahi zongin ah tampi tak nei khin ta na hih ciangin ah va pai inla va ciah kik in. Na sanggamte kiangah, na pate kiangah na inn na lo va zuan kik in ci-in ah a pu Laban in va sawl, hong sawl hi. Hong sawl tak ciangin ah amah zong kithawi in ah, ahi zongin ah lamkal ah a lungkham mahmah hi. Dah mahmah. Bang hang? Tuma kum 20 lai in ah ka sanggampa in ah kei thah ding a hong zong zong, kei tu-in ama kiangah zuan kik ding. Hong mu leh bang hong cih ding kei aw, nungta nawn kei ning, dah lo veng ci-in ah hong gen hi. Ahi zongin ah hong pai tak ciangin ah amah zong pawlcing in ah nasemte pawlkhat a mai-ah paisak, ama zi le ta teng, a ganhing teng pawlkhat phuaih nih hong kisuah. Pai kawm, Topa kiangah, Topa aw, lamkal ah thu hong ngen hi. Bang ngen hiam cih leh, dena i Lai Siangtho simna, Piancil a lian 32. Piancil a lian 32 a neu 10na sung i et tak ciangin ah, keimah in na itna kip khempeuh lak pana neu pen le na nasempa tunga nong lahsa na thumaannate khempeuh tawh ka kilawm kei hi. Bang hang hiam cih leh ka ciangkhut guak tawh hih Jordan ka kantan a tu-in pawl nih ka cing khin ta hi, ci hi. Bang hang hiam cih leh pawl tampi tak tawh pawl nih a mai-ah paisak. Bang hang hiam cih leh a u tawh a kitua leh a u in, hih Jacob mite hi lo a hiam ci-in ah a vat a leh ko a nunglamte nungta lai ding cih dan ngaihsun e. Nungta lai ding, tua ciangin ah ka tai dan ding khawng uh cih dan a man gel khin ci zet. Tua ciangin ah Pasian kiangah ka pai lai-in ah kei ciangkhut bek tawh a pai. Tu-in ah ciangkhut bek tawh Jordan ka kantan a, tu-in ah ka kileh kik tak ciangin ah pawl nih nong cingsak hi. Kei mawh nei zo khem mahmah pen nangma nong itna kip khempeuh tawh kei nong it a, ci-in ah a lamdang Pasian itna hong nei hi. Tua ciang Pasian pen a lamdang itna hong nei. Dena Lungdamna Johan sungah bang ci? A um mi khempeuh si nawn loin tawntung nuntakna ngah theih nadinga tapa neihsun a hong pia hi a ci a, i Lai Siangtho sim. Tua bangin ah Pasian pen hong it mahmah, a lamdang mahmah itna a nei Pasian ahi hi. Tua ciangin ah a u tawh a kituak tak ciangin ah bang ci hiam? A u in ah na galbawl loin ah hoihtaka na dawn hi. Hihte ganhingte koi a ding a hiam ci-in ah, u aw, hihte na maipha kong ngah nading, nangmah kong mai-et nading, ka mawhna ka khialhnate hong maisak in, nangma maipha ka ngah nadingin ah hih gante nang a dingin ah kong tawi hi, ci hi. Esau in phamawh peuhmah lo, kisam lo lua, ken zong a zah tampi in nei ing, nang a mah hi hen, ci-in ah hong gen, hong kinial kei hi. Hi peuhmah lo u aw, U Sau. U Sau aw, hi peuhmah lo hi. Hih pen kei na nasempa nong itna in ah, hihte nangmah a mai-ah kong thumna, kong mai-etna in ah, hih ka gante na nasem dingin ah hih ka mite hong sang in, ci-in ah hong gen hi. Aw, ci-in ah lungkim takin ah hong kisang in ah, a nih vua hong ciahkhawm uh hi. Amah i lamet, Jacob i lamet lamkal ah ka u tawh kituak leng hong dawm vet lo ding. A pawl a pawl banga kikhen ahi ve. Pawlkhat hia lamah, hia lamate a lelh pian a le, ahi lamate na huh thei ding, ahih kei leh tai theih nading cih khawng a man lamkal ah a gel khit siset ahi ve. Bang hang Jacob in pen nidangin ah amah zong pen na zuau phuak lua. Ahi zongin ah Pasian kiangah thu na ngen hi. Dena i cin mah bangin ah Pasian kiangah thu ngen lehang i lungkhamna teng, i kisapna teng khempeuh aman hong pia ding hi. Thu lamkal ah bang ci, vantungmi tawh hong kilai. Hong kilai tak ciangin ah zingsang tung khual a zinna lamkal ah hong kilai in ah, hong kilai lai. Nitak dong khuamui hi ta. Khuamui mahmah ta ahih ciangin ah vantungmi in zong bang ci, nang na min bang ahi hiam ci-in ah hong dong hi. Ka min ahi a leh Jacob hi, a cih tak ciangin ah, aw, tu-in ah Jacob kici nawn lo-in ah Israel, minamte Pasian ci-in ah, minamte pa ci-in ah, Israel ci-in ah a min na pia hi. Jacob hi nawn lo-in ah Israel ci-in ah na gen hi. Jacob sung panin ah a piang suan le khak Israel minam 12te Jacob sung pana piang ahi hi. Jacob, Joseph, Joseph zi Mary, Mary sung panin ah i Topa Jesu hong suak, i pupi, Topa Jesu i khang pupi Jacob pana hong kipan ahi hi. Tua ciangin ah thupha nong piak a leh hong khah ding hing ci-in ah Jacob in vantungmi kiangah a gen tak ciangin ah, aw, thupha ngah ta in, tu-in ah Jacob hi nawn lo-in ah Israel hi, na min hi ci-in ah a min hong gen hi. Tua ciangin ah Pasian a lamdang itna, Pasian hong itna hih bangin ah tangthu ah amaute i nuntaknate tungtawn in ah tha la khawm ni ci-in ah tuni-in ah i genna khempeuh Topa minthan nading ta hen.